Kalaki ng saging ere. Haba. Sa sobrang taba, nabibiyak na. Hoy, saging-saging. 40 per kilo. Ito, tagas, ala. Haba ba ini? Kalahati lang kaya ko dito. Yan ang masarap. Kampanis na saging kasi yan. Kaya. Saging. Suke. Kaya maganda yan. Ganda kasi ganda mo. Saging. Hello. Mahaba oh. Jesus. Malaklak yan ah. Makabayad ka dyan. Bahala kang magbayad. Ilang isan? Pag naraglag daw, libre na, di ba te? Ay, ang ganda o, makinis. Kinis. 85. Oh. Mabili na si Ganda. Gandang suki. Maganda yan, ganda kasi sarap po.